Веллачун кошгонах Ясин дешар бидӀат ду бохург бакъ дуй, бух болуш дуй иза? Имам ШафиӀис, кхиболчу баккхийчу Ӏеламнаха иза дешар дика ду, афдал ду аьлла бохург цунна хӀун бух бу? Вай хӀо уммат дукхахболчу Ӏеламнаха мел дӀакхочуш бу аьлла, шен делилашций нусуш йолу дела, массо а Ӏеламнах дукхахболчара толийна. ДӀо жайнашкахь долу хӀумнаш хьа а йоьдуш, Малики, ШафиӀи мазхӀабехь мутакъаддим имамаш олу, хьалха дӀабаханчара, дуьххьара хиллачара кхочур бац аьлла, тӀаьхьа баьхкинчара кхочур бу аьлла. И научный разногласие ю Ӏилман. Иза хьанна хьала а гӀоттий, и цхьана стага и суннат дац, и кхочур бац аьлча, берриг мохк тӀехь хӀоттийча бу-кх хир дац аьлла. Дика Ӏамал ян реза дац вай. Дикачу Ӏамална реза дац. ХӀан-хӀа, уммат Ӏеламнаха жоп деллехь, тхо реза дац боху. ТӀаккха бух бу дера. Абу Хьанифат мазхӀаб, имам Ахьмад шен, ша шина хьаеана насс ю-кх цо, и дӀакхочур бу аьлла. ХӀунда аьлча للنصوص الواردة, шариӀатера охьаехкина нусуш, Къуръана, сунната дешнаш долу дела, кхочур бу Къуръан, Къуръана, сунната мел, чи зикруна мел деша а доьшуш дӀалуш бу, иза тӀехь иджмаӀ ду аьлла, оцу имам Ахьмад мазхӀаба БахӀути бохуш волчу Ӏелим стага шен жайни чу хьахийна ду. БадаиӀу СанаиӀ дина волчу Касани тӀера, цуьнгара хьан накъал йина, Ибн Ӏабидинс кхочур бу аьлла. Къуръан мел дӀакхочур бу. Цундела кешнашка а вахана, кешнашкахь Къуръан деш деза ду моттар, и ду ца мегаш дерг. Къуръан кешнашка деш деза дац. Делахь Къуръан кешнашка а лелаш, цигахь деш мел бу бах бохуш. И хир ду бидӀат. Амма бакъ ду кешнашка хьайн ден-нанна зерате вахаш, цӀахь Къуръан деш, цигахь Къуръан деш, дӀаваханчу Ясин деш, оцунна мел а цунна дӀабалар и суннат ду, мел бу, шариӀатехь сецна а ду, дукхахболчу уммата диа мазхӀабо сацийна а ду. Цхьаболчарна хӀума моьтту ШафиӀис я имам Маликс, я имам Ахьмад аьлла дешнаш бен мазхӀаб дац моьтту, и хаза нехан санна хата а ду. ШафиӀич велахь, Абу Хьанифат велахь, церан дешнаш мазхӀаб ду, цара яздинарг мазхӀаб ду, цара охьаехкина правилаш мазхӀаб ю, оцу правилашций догӀуш долу дешнаш хьааьлла болу церан мазхӀабехь болчу имамаш дийцинарг мазхӀаб лоруш ду. Цундела еккъа имам мнение, имама дешнаш тӀехь соцуш дац мазхӀаб. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина, цуьнан ученикаш хьан муха деана иза, цуьнан ученикаш муха развивать дина иза, цуьнан ученикаш цуьнан мазхӀабца догӀуш ду муха элира бохуш, уьш шадерг оцу юкъа догӀуш ду. Цундела Малики, ШафиӀи мазхӀаб тӀаьхьа баьхкинчара кхочур бу аьлла, Абу Хьанифата, имам Ахьмада мазхӀабехь болчу массара кхочур бу аьлла, и церан жайнашкахь долуш ду. ТӀаккха интернет чохь цхьацца хӀумаш язъян гӀерта, и цхьа мерӀуьргаш. ДӀо, и шуш муха язйо шайгара ала хӀума дац, цхьанхьа переводаш еш цхьа нах бу тӀе, гӀуллакх долу доцу жайнаш, дин догӀо переводаш ю, хӀунда аьлча Ӏилма деш воцуш волчу стагана Ӏилман хӀумаш переводить дар дин дохош хӀума ду иза. Вайна тахана яхьа я нохчийн матте, гӀазкхийн матте математика йоккху, я медицина йоккху. Медицина цӀахь еша а еш, цхьа лор ваьлла охьахуу вай. Перевод ма ю цуьнан, хӀунда ца ховшу вай? Оьшуш дац Москва, оьшуш яц ипотека, оьшуш яц ас догӀун медицинский книжкаш еш, сан цӀахь догӀун 100 жайна ду, 1000 жайна ду. Ас буур бу Гиппократ бу и мила ву, цуьнан дуй. Со хир ву, ас и дуй биа, со лор ву аьлла, охьа, хьуна тӀедогӀур цо тӀаккха. Ахь, оха къобалвийр ма вац. Дера ву вай дӀа цхьа хӀума охьа а хиъна, я шина хашахь, я со бен муджтахӀид вац, со бен Ӏелим стаг вац, ас аьлларг бен дош дац. Аятал Курсий дешар бидӀат ду ламаза тӀехь бохуш, оццул доьхна хабарш йоьшуш йолу мунданашна тӀаьхьа а хӀиттина церан дешнашка ладоьгӀуш ерш церал галъевлла хӀумаш ю. Вайна юй хууш и хӀумаш ю. Аятал Курсий ламаза тӀехь дешар тасбихьа суннат дац бохуш йолу хӀума, хӀума йоцу хӀума ю, Ӏилманан цхьа а улле яхана яц. И цуьнга, эцу хӀумашка ла ма дегӀа, и хӀумаш шаьш йохуш Ӏаддита. И вай вешша цара элпаш деш, и нах и а гӀерта, шен волниг дена а хаза хир, зулам долуш велахь ма и. Зулам доккхуш ву и дин ца хааро. Ламаз оьцучохь бисмилла алар суннат дац, бидӀат ду бохуш хӀуманаш юкъа евлла. Эхь ду-кх и, Дела возалур ду-кх, оцу тайпана хӀума, кхин Ӏилма а доцуш, Ӏадда ца Ӏаш, тӀаккха кхийгалла даьлларг хӀун ду? Царна тӀаьхьа а хӀиттина ладогӀа кхиш хӀара просто дог кӀеташ делла ду хӀара вопрос, я церах тера волчо делла ду хӀара?